Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no peb rov qab los sib cog mus mloog ib txoj me dab neeg muaj npe hais tias, tsis tau koj cia kuv mam ua koj phib laj. Es txoj me dab neeg no los kuj yog xa tuaj ntawm ib tug phooj ywg thiab nws kuj hais tias, kuv lub npe hu ua Ntxawg, yog xeem Hmoob Thoj, kuj nco tsis zoo lawm thiab tab sis mas kwv yees li xyoo 2000 ntawd, kuv tab tom kawm ntawv nyob rau hoob tsib, mas kuv txiv ho yog peb ib tug coj thiab. Hais txog peb Hmoob kab li kev cai, kab tshoob kev kos los yog qeej, ces kuv txiv yeej txawj txhij vog thiab. Kuv los ho yog kuv txiv ib tug tub hlob thiab, ces kuv txiv txawj tsawg yam kuv txiv yeej qhia kom kuv txawj tsawg yam thiab. Ces lub sij hawm thaum hluas ntawd peb ib phaum hluas nraug, hais txog kab li kev cai Hmoob xwb yus yeej tsis swb leej twg. Kuv muaj hnub nyoog 16 xyoo xwb ces kuv yeej ua mej koob nrov rig rau qab teb qaum teb. Ho txiv qeej los kuv kuj ua ntau rooj ua ntau lub ntees dhau los mus lawm thiab. Kuv tseem nco tau lub sij hawm ntawd kuv nto ib tug hluas nraug lawm tab sis mas kuv yeej tsis tau muaj ib tug hluas nkauj kom swm li. Mus tham hluas nkauj ntawm qhov tsev ces hu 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 hluas nkauj tawm plaws tuaj ces sawv daws sib tw dhia rau ub rau no, twb tsis muaj cuab kav yuav nres nroos ntawd nrog tus hluas nkauj tham li. Hluas nkauj qhib plho qhov rooj xwb ces khiav vij voog rau nram qab tsib taug, tej thaum tseem mus dawm cav dawm tog ntog vij voog rau ub rau no ho lo av tag li. Hluas nkauj tawm tuaj xauj xauj ib pliag zoj xwb tsis pom leej twg ces hluas nkauj txawm rov qab mus pw lawm. Thaum no sawv daws mam rov qab nyas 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 los mus tuaj ntawm phab ntsa hu dua thiab. Tus niag cwj pwm thaum hluas mas ua tau xyom phij tshaj plaws. Nyob rau hauv peb lub zos ces kuj yog ib lub zos uas loj kawg nkaus li thiab tab sis kuj yog cov zos uas lawv ua tsev tsis tshua sib npuab, ib koog qhov koog qhov tab sis puav leej yog tib lub zos sib txuas zws xwb. Lub zos loj loj kawg ces yus twb paub neeg tsis txhij, paub neeg tsis txhua, cov neeg nyob rau hauv yus lub zos ces yus twb paub tsis tag. Thaum ntawd tav tau lub niag caij plaub hlis uas txog nplog lub niag npus ntov dej ntawd ntag. Hnub ntawd ces kuv thiab kuv pab niag phooj ywg peb txawm mus ua si nyob rau ntawm ib lub tsag. Lub tsag no ces nplog kuj tuaj tauv ib tug nyuam dej nram peb qab zog. Nplog tauv faim es yuav cais cov dej ntawd mus rau nram nplog cov liaj. Ces faim laub no mas lawv yeej nchuav ib tug kwj xi mas los rau hauv no, ces lawv mam li ua ib lub aj xi mas thiab. Yog thaum hais tias dej loj tuaj ces lawv cia nws phwj nws ntws nws mus ntawm tus kwj xi mas ntawd. Ces nyob rau xyoo ntawd nplog nyuam qhuav tauv tau tshiab tshiab ces sawv daws muaj muaj siab, sawv daws txawm tuaj mus ua si nyob rau hauv lub niag aj xi mas hauv. Sawv daws tuaj mus ua si da dej hauv mas los zem xuav npo, tuaj mus sib ntov dej, lub niag caij ntawd los sov sov thiab. Ces tej nkauj nraug mas lawv yeej tuaj da dej tuaj sib ntov dej nyob rau hauv lub niag aj xi mas. Mas ua ntej ntawd kuv yeej tuaj tau ob peb hnub lawm thiab tab sis tsis pom ib tug hluas nkauj uas kom ntxim yus siab raug yus siab tag siab nrho li. Yeej muaj qee leej uas yus nyiam kawg thiab tiam sis mas yus yeej nyiam tsis tag, nyiam ib qho los tshuav ib qho. Ua li cas hnub ntawd peb tuaj txog rau ntawm lub pas dej peb twb tsis tau da. Kuv thiab ob peb tug phooj ywg peb tseem sawv sab ntug sab tim no ntsia ntsia lawv da dej nyob rau hauv lub aj hauv xwb. Ua cas kuv txawm pom ib tug nyuam hluas nkauj, nws tseem tab tom da da dej nyob rau hauv lub aj hauv. Kuv pom nws hnav ib daim nyuam ko poos txij ntua li qhov hauv caug, tab tom ntxim ntxim hlub, tej me caj npab tes taw dawb paug pham nphoob, ho plhu soob xais di ncauj nyias ntsa liab plaim. Pom dheev nws xwb ces kuv lub siab qaug lais, lub siab ces ywj fab ywj fwj nyob tsis tus li. Kuv ob lub siab ces sib ntaus sib npug pes daws hais tias yuav ua li cas thiaj li tau tham thiab yuav ua cas nws thiaj nyiam kuv. Thaum no mas yeej muaj ib co me nyuam hluas nraug coob coob raws nws thiab raws nws cov phooj ywg, ces lawv yeej sib ntov dej lom zem xuav npo ho luag ntxhi xwb. Thaum kuv pom dheev nws luag ntxhi ntawd xwb mas ua rau kuv nyiam heev lauj, tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv txawm hais rau kuv cov phooj ywg hais tias, cov yawg, nej puas nyiam tus hluas nkauj tid thiab? Lawv txawm hais tias tus twg? Kuv tias tus tid na, tus uas hluas nraug ntsaum coob coob tid na. Kuv txawm nug kiag kuv cov phooj ywg hais tias nej leej twg puas tau paub thiab, ua cas yuav mus zoo nkauj ua luaj li, kuv tsis tau pom dua li. Ces kuv cov phooj ywg ntawd mas peb yeej plaub tsib leeg thiab os, lawv txawm hais tias pais peb mus tham xwb los pob, yog koj nyiam na. Ces peb txawm nqis kiag saum tsag saud los mus rau hauv toj zog no lawm ntag. Thaum no mas tus nyuam hluas nkauj ntawd tab tom tawm tuaj mus nyob rau tim ntug no thiab. Ces thaum peb nqis los rau hauv theem uas hauv toj zog no, ces peb sib txhob lauj, tus twg los tus kuv kom koj mus tham, mus nug npawb xov tooj los koj los kom kuv mus tham xwb. Ces peb sib txhob sib txhob mas nyob rau txhua txhua tus hluas nkauj uas dhau los ntawd, ces yog hais tias pom hluas nkauj tshiab li no mas kuv yeej yog ib tug uas kab ham tshaj plaws thiab plov ntxhias plov ntxhias mus xwb os. Tab sis mas ua cas pom dheev tus no xwb ces thaum hais tias yuav mus tham ces ua rau kuv ib ce tsaug zis ho zoo nkaus li kuv saib kuv mas tsis muaj ib qho tshuaj dab tsi li lawm. Kuv thiaj li hais rau cov phooj ywg hais tias kom lawv kav tsij mus tham ua ntej es mus nug npawb xov tooj los rau kuv, no los lawv tus twg tus tsis kam mus li thiab. Ces saib mus saib tuaj ua cas yuav mus zoo nkauj tau raug siab tag npaum. Yog hais tias hnub no tseem tsis tau tham nws thiab mas ntshe siab yuav tsis qhuav dej plawv tsis qhuav ntshav. Thaum no peb cov phooj ywg peb yeej hnav tib hom ris dub xwb, tab sis mas nyob li ntawm cov tsho, ho tus hnav tsho tawg paj tus hnav tsho txaij li cas los muaj. Ib leeg rau ib sab khau tawv dub ua cob xub tshaj plaws, leej lub tsom iav dub thiab, tab sis lawv nphoo nphoo qhov peeb ces tib lub dawb paug xwb, tej thaum mas tseem mus nrau ncej mus phoom neeg li ub li no thiab. Kuv saib zoj ub kuv nyiam tus hluas nkauj no dhau heev lawm, cov phooj ywg tus twg los tus tsis kam nkag mus nug li. Ces kuv ua siab niam siab qhi mus nug soj nws lub npe hu li cas, nws yog xeem dab tsi thiab nyob qhov twg tuaj. Thaum no kuv txav zog mus ti nkaus ntawd mas hluas nraug yeej coob coob kawg na. Cov me hluas nraug ces hais lus plig plig plo plo luag hi hi hos hos, tus hais lus li cas los muaj, hluas nkauj ces twb tsis pom qab teb tag nrho. Thaum no nws raug kuv siab kuv nyiam dhau lawm ces kuv yeej tsis nug lub npe li, kuv cia li nug lub xeem ua ntej xwb. Xav hais tias nug lub xeem es saib puas yog yus xeem es tham puas tau tso, lwm yam mas tham tom qab. Kuv nam qhi mus ti nkaus kuv hais tias thov txim thiab me nyuam hluas nkauj, nej yog xeem dab tsi ne? Kuv lam nug nws li ntawd xwb, kuv twb tsis muaj cuab kav yuav ntsia nws kom tim tim li. Thaum no nws cia li tig kiag tuaj ntsia kuv tim tim. Nws cia li luag hib hib ho pov nkaus qhov ncauj ntsia ntsia kuv. Nws saib kuv hauv ko taw ti nkaus rau saum tiaj hauv ces kuv mloog kuv ib ce ce caw yaum pe dawb. Thaum no mas kuv txaj txaj muag zoo nkaus li kuv loj me loj me lawm xwb. Ces thaum no kuv sawv tib tug niag xiam thaj ntsuav ntawd kuv txawm nug nws hais tias yog ua cas koj ho luag kuv na? Tsis yog hais tias kuv muaj tej qho dub los yog kuv muaj tej qho tsis zoo es koj thiaj luag kuv los? Nws hais tias tsis yog na, ua cas txhua txhua tus Hmoob es lawv tuaj txog ntawm kuv lawv nug kuv lub npe ua ntej, tab sis ua cas koj tuaj txog es koj ho nug kuv lub xeem ces kuv xav luag xwb os. Ces thaum lub sij hawm no mas nws cov hluas nraug ntawd tsis hais lus li los lawv ces ntsia mloog wb tham lawm xwb. Ces nws txawm nug kuv hais tias koj lub npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi? Ces kuv xav zoj tias ua, nws nug kuv lawm os. Kuv mas zoo siab tshaj plaws teb nrawm nroos hais tias kuv lub npe hu ua Ntxawg yog xeem Hmoob Thoj. Ces nws txawm tias los zoo kawg mas. Ces kuv hais tias koj ne, koj lub npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi? Nws txawm hais tias kuv lub npe hu ua Xwm yog xeem Hmoob Lauj os. Ces thaum ntawd nws cov phooj ywg cia li los muab nws zij kiag tes thiab hais rau nws tias pais peb mus tsev, tsuag tsuag no no lawm, peb yuav mus hloov khaub ncaws tso yuav mus ua si lwm qhov thiab. Ces nws txawm tig kiag tuaj hais rau kuv tias mam sib ntsib dua Ntxawg, ces nws txawm mus kiag lawm lauj. Ces ub thaum no kuv nplooj siab ces dua rhe lauj, yeej tsis qab siab yuav ua si ntawd li lawm ntag. Yus nplooj me siab ces liab khiav, yuav ua li cas thiaj li ntsib nws, thiab yuav ua cas thiaj pom nws thiaj tau nrog nws tham txuas lus kom lub me siab nqig. Ces thaum no kuv xav zoj hais tias ab kuv yuav muab ib yam dab tsi rau nws ne, kom muaj ib qho nyuam pov thawj me me hais tias kuv tau muab ib yam dab tsi rau nws, kom lub sij hawm nws ntsib kiag kuv qhov twg xwb nws nco dheev txog hais tias kuv yog ib tug uas tau muab ib yam khoom dab tsi rau nws lawm. Ces thaum no mas nplog yeej tuaj muag ka lees rau ntawm qhov uas sawv daws tuaj da dej coob coob ntawd. Ces kuv txawm khiav tuam phov mus yuav tau plaub tsib tug ka lees nqa coj los txog ntua rau tom kuv cov phooj ywg. Kuv hais tias kom lawv nqa coj mus rau tus hluas nkauj tod es kuv yuav pub tus hluas nkauj tod noj. Tus twg los tus tsis kam nqa li ntag. Lawv tseem hais zom zaws rau kuv hais tias nyiam nws tag npaum ko muaj peev xwm tiag nqa kiag mus rau nws los pob. Hais tias cov ka lees no yog kuv nyiam nyiam koj es kuv yuav rau koj noj no tiag, ntshai ua tus dab tsi thiab, ntshai npaum koj ces pawv yaim li os. Los kuv tsis kam li thiab ces ub thaum no lawv mus zuj zus rau puag tom ub lawm lauj. Kuv txawm nqa kiag hnab niag ka lees ntawd mus rau puag nram ib pab niag me nyuam yaus coob coob, kuv txawm mus hais rau cov me nyuam yaus ntawd hais tias leej twg muaj peev xwm nqa hnab niag ka lees no mus rau tus hluas nkauj hnav lub tsho daj daj puag pem noj no ces kuv muab ib tug rau nws noj. Ces thaum no muaj ib tug me nyuam tub nyob ntawd thiab nws txawm hais tias kuv mam nqa kiag. Ces kuv txawm hais tias koj nqa los, yog hais tias koj nqa ces kuv muab ib tug koj noj na. Ces kuv txawm thau kiag ib tug rau nws tuav ces kuv hais rau nws hais tias koj nqa mus txog tus hluas nkauj tsis nug los tseg na, yog hais tias tus hluas nkauj nug no ces koj hais tias Ntxawg muab rau koj no no na. Ces tus nyuam yaus ntawd txawm teb tias aw. Ces nws txawm nqa kiag khiav mus rau puag tom tus hluas nkauj lawm. Thaum no mas kuv cov phooj ywg thiab kuv peb yeej nyob ntawd ntsia ntsoov seb tus nyuam yaus ntawd nqa mus seb lawv yuav ua li cas no. Ces ua cas tus nyuam yaus ntawd nqa kiag khiav mus cev kiag rau nws xwb nws txais nkaus. Ces nws txawm nug hais tias leej twg muab. Thaum no tus nyuam yaus ntawd txawm tig kiag taw tes tuaj rau peb hais tias tus hu ua Ntxawg no nyob puag tod muab. Ces ub thaum no cov hluas nkauj lawv tig kiag tuaj saib peb ces peb nyias feej nyias rau ub rau no xwb ntag. Yeej tsis muaj tus uas yuav muaj cuab kav tig ntsia ncaj lawv li lawm. Kuv cov phooj ywg txawm hais tias lawv tsis tau nrog kuv yuav khoom rau hluas nkauj los lawv yeej nrog kuv txaj muag kawg nkaus li lawm thiab. Ces lawv plaub tug hluas nkauj ntawd hauv lub hnab los tshuav plaub tug ka lees thiab lawv txawm muab sib faib leej tuav tug ntawm tes noj taug kev mus lawm. Thaum no mas kuv zoo zoo siab hais tias kuv lub hom phiaj ces tiav log lawm lauj, raws nraim li kuv txoj kev xav lawm ntag. Ces kuv txawm tig los nug kuv cov phooj ywg ntawd hais tias tus hluas nkauj ntawd nej yeej tsis paub li ntag? Lawv tus twg los tus hais tias tsis paub as. Kuv hais tias ub yog li ko es yuav ua li cas thiaj li mus nrhiav tau tham no? Ces kuv muaj ib tug phooj ywg ntawd nws txawm hais rau kuv tias tsis nyuaj li os Ntxawg, tus hluas nkauj koj hais ko mas peb tsis paub. Kuv twb paub nws ib tug phooj ywg ntawd lub tsev ne, ib tsam peb mam mus nug nws tus phooj ywg ntawd xwb mos. Ces kuv txawm tias ub yog lauj, koj lub tswv yim koj mas siv tau ntag. Ib tsam ces koj nrog kuv wb mus nug nws tus phooj ywg uas koj paub ntawd na. Yog hais tias nug tau ces wb mus tham nws tiag. Ces tib pliag zoj ntawd xwb peb txawm los tsev tag lawm. Thaum no mas kuv los tos yav tav su ntawd rau qhov tsaus ntuj mas ntev tshaj plaws kiag. Cas yuav tsis txawj tsaus ntuj tsuag tsuag es kuv maj maj mus tham kuv tus hluas nkauj lawm. Txawm yog hais tias wb tsis tau sib tham los kuv twb muab nws suav hais tias yog kuv tus hluas nkauj lawm. Nyob rau hmo no ces peb ho muaj ib tug phauj thiab ib tug yawg laus tuaj saib peb thiab. Ces kuv niam txawm ho muab ib tug lau qaib cog coj los tua hau xyaw ntsuag qaub rau peb noj. Ces kuv xav zoj hais tias ub ntsuag qaub mas kuv tsis noj li na. Kuv yuav mus tham kuv tus hluas nkauj tshiab tshiab li ntawd mas ntsuag qaub kuv tsis noj li ntag. Noj ntsuag qaub ces tsam ua pa tsw phem kuv tus hluas nkauj ntawd tsis kam tham kuv lawm. Ces kuv cia li ntse tsuag tsuag tib tag niag mov ntse dej noj tsuag tsuag tag nrho. Ncaj qha muab tshuaj txhuam hniav coj los txhuam kiag hniav, txhuam tag nrho ua pa cas zoo nkaus li muaj ntsis tsw lwj thiab. Pais kiag ib qho ntev nkaus li ib yag tes rau hauv qhov ncauj, muab moov moov nqos kiag rau hauv plab lawm. Muab ob sab tes pos nkaus qhov ncauj qhov ntswg, thaum no ua pa tsw qab zib tsw hob ntxiag lawm. Ces siv tau lawm, kuv txawm ncaj qha mus rau tim kuv tus phooj ywg uas nws pom tus hluas nkauj ntawd tus phooj ywg lub tsev. Ces wb txawm ncaj qha mus yaum tsuag tsuag kuv cov phooj ywg tag nrho, peb txawm ncaj qha mus nug tus hluas nkauj tus phooj ywg hais tias, ua li tus hluas nkauj nag hmo uas lawv mus ua si ua ke ntawd lub tsev nyob qhov twg no ces nws txawm qhia rau peb. Ces peb mam ncaj qha mus xauj kiag no nws yuav neeg mas tuaj coob tsis coob mas hluas nraug mas tuaj coob npaum nkaus li yuav tuaj noj nqaij haus cawv tiag lauj. Tsis paub hais tuaj coob tsis coob mas pab tag pab thiab aub mas tom vij vawj rau qab vaj tsib taug. Cov niag ua tsis txaj muag es xyuam xyuam tau plhu es nkag mus rau hauv tsev los coob npaum ntawd, ho cov tuaj rau sab nraum zoov no es xauj qhov phab ntsa pem kwj tse tuaj mus rau hauv tsev los coob tag npaum. Tseem muaj cov sib tham lus plis plis plos plos luag hib hib haj haj nraum laj kab sab nraum no thiab. Ces kuv cov phooj ywg txawm hais tias, ub ntxawg, zoo li no mas tsis tau tham li ub, tsis tas yuav nkim sij hawm tos li, kav tsij mus nrhiav lwm qhov mus tham lwm tus. Mus, peb cia li mus tham lwm tus lawm xwb. Ces ub thaum no mas kuv siab tsis hwm li lauj, lub siab ces ua nyuj nyem rau ntawd xwb yeej tsis xav mus lwm qhov li. Ces kuv txawm teb tau tus niag txias zias rau lawv hais tias, ab, twb tuaj txog rau ntawm no lawm ces yog hais tias nej yuav mus lwm qhov no los nej mus nej, es ib tsam nej los mus tsev no ces nej los hais kuv ntawm no es peb mam ua ke los mus tsev xwb. Ces kuv txawm nkaum pem lawv laj kab no ntsia ntsia tuaj mus rau nws tham hluas nraug. Ces ub nws tham hluas nraug mas tsis paub hais hluas nraug mas tuaj coob tsis coob lauj, tuaj pab tag pab thiab. Tham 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 pab no twb tsis tau tawm, pab tshiab twb tuaj ntxiv nkaus rau lawm thiab. Ces ub tsis paub hais coob tsis coob npaum diab noj txiv, tus luag hib hib haj haj li cas los muaj, tus haus luam yeeb li cas los muaj. Muaj tej tug muaj ntsis luab thiab mas dim tej niag zaj paus ho khiav tuam phov luag suab nqhuab npho tuaj mus rau nraum laj kab. Sawv daws mas luag tsheej tsaug, tus hluas nkauj ces tsis pom qab ua li cas, nws cia li hais tias, ub, nej ua xuab xuab kuv yuav mus pw os. Los cov niag ntawd yeej muab nws tuav cia tsis tau kev mus pw li thiab. Ces ub thaum no kuv tos tos twb txog rau 11 moos cov neeg mam li mus ntshiab tag. Kuv tseem tab tom yuav mus tham xwb, kuv cov phooj ywg lawv txawm los vij voog los mus txog ntua ntawd thiab lawv txawm hais rau kuv hais tias, ib hmo tav no koj puas tau tham li? Kuv hais tias, ub, tsis tau li as. Hluas nraug tuaj coob dhau lawm, lawv nyuam qhuav mus ntshiab tag xwb, kuv tseem xav hais tias tab tom yuav mus tham no na has, cas nej ho los txog ntawm koj thiab, peb sim mus hu seb nws puas kam nrog peb tham. Ces lawv txawm hais tias, ub, lig npaum no leej twg yuav kam nrog koj tham na, kav tsij mus tsev lawm xwb, tag kis mam tuaj tham dua. Ces kuv txawm hais tias, nej nyob nraum no tos kuv es kuv mus hu seb nws puas kam teb, yog hais tias nws teb no ces kuv nrog nws tham ob lo tso kuv los peb mam mus. Ces lawv txawm hais tias, ua li ntawd los tau kawg, tab sis mas koj yuav tsum maj maj lauj, yog hu nws tsis teb ces kav tsij los peb yuav mus tsev na. Tsaug zog lawm thiab peb yuav mus pw. Ces kuv txawm tias, ua li ntawd nej tos kuv na. Ces kuv txawm ncaj qha mus tuaj ntawm phab ntsa hu, nws mam li teb kuv. Nws txawm hais rau kuv tias, ntxawg, ua cas koj tsis tuaj kom ntxov na? Kuv tias, huab yub, kuv tuaj ntxov li ntxov, koj cov hluas nraug es coob li coob es kuv tos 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 koj tav no li tiag. Nws hais tias, cas puag ta koj tsis los mas, es koj yuav nyob tos ua tus dab tsi? Kuv tias, ub, hluas nraug coob cuag es kuv txaj txaj muag kuv thiaj tsis los. Nws hais tias, tej zaum nej tsis nyiam peb nej thiaj tsis los xwb os. Ces ub, thaum no kuv muaj siab lawm. Kuv txawm tias, nyiam ho, tab sis mas nej hluas nraug coob coob es kuv los xyov puas yuav paub nrog nej tham li os. Ces nws hais tias, txhob hais li ko mas, lwm hmo kav tsij tuaj kom ntxov wb mam tham na. Hmo no lig lig lawm thiab tsam tag kis kuv yuav mus teb es tsam kuv niam lawv cem os. Ces kuv txawm tias, aw, ua ntawd lwm hmo kuv tuaj nrog koj nyob na. Nws hais tias, aw, tuaj mas. Ces ub, hmo ntawd tau nrog nws txuas lus ob peb los li ntawd lawm lauj. Hmo no mas kuv los pw mas kuv tig lawv lees xwb, kuv yeej tsis tsaug zog li ntag, xav zoj hais tias, ab, ua cas xav tias ntshe nws tsis nyiam kuv no. Tab sis mloog nws tus lus mas ntxim li nws kuj nyiam kuv kawg li thiab, tiam sis hluas nraug coob ua luaj xyov kuv yuav ua li cas es kuv thiaj li yuav tau tham nws ib leeg nyob rau ib hmos twg ne. Ces hmo ntawd kuv yeej tig mus tig los ntxeev tiaj ntxeev qaum ib hmo yeej tsis tsaug zog li ntag. Tag kis mus teb mas hu, kuv mas tsaug zog tiag tiag li lauj. Kuv ces lam mus ua teb xwb os, hnub ntawd ces dab ntub yeej laum nrawv nris ib hnub tsaus ntuj. Thaum no ua teb tsaus ntuj rov qab los tsev, hmo no ces kuv cuab ntxov tshaj plaws, kuv los da dej tsuag tsuag tag nrho, kuv twb tsis tos lawv ua zaub li. Kuv cia li ntse mov dej noj tsuag tsuag tag nrho, npaj kiag kuv tus kheej xwb ces kuv txawm mus kiag rau tom kuv tus hluas nkauj lawm. Mus txog ntua tod, thaum no mas hnub yeej poob lawm tab sis tsis tau tsaus ntuj. Kuv txawm mus tuaj pem laj kab no ntsia ntsia ua cas ho tsis pom Xwm li ne. Txawm pom Xwm ib tug nyuam nus tawm tuaj rau ntawd thiab. Kuv txawm hu hais tias, He me noob, koj los ntawm no kuv hais dab tsi koj? Kuv hais tias, Nej tus Xwm ne mus dab tsi lawm? Nws hais tias, Xwm tseem mus da dej puag nram qhov dej xuj lawm. Mas thaum ntawd Nplog kuj tuaj tshau tau ib lub niag qhov dej xuj nyob rau puag nram qab zog thiab, ces nws txawm mus da dej nrad lawm. Thaum no kuv txawm ncaj qha mus rau nram qhov dej xuj na, ub, ua cas neeg yuav mus da dej coob tag npaum li thiab. Sawv daws ces tuaj da dej mas sib nphoo pes ntxuas xwb, ho cov nyuam yaus ces ib sij tuaj pab da da tag mus dhau plaws lawm ib sij tuaj pab thiab. Ces kuv saib zoj ub mus rau nrad los ntshe tsis khw thiab, nyob rau pem no tos xwb. Ces kuv txawm los nkaum rau pem lawv qab tsib taug pem no tos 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 nws da dej tag nws mam li los. Thaum kuv pom nws da dej tag es nws rov qab los mas ntuj, tib tug ntxim hlub tiag tiag, caj npab tes taw phav nphoob dawb mos nyoos ho plaub hau dub nciab ntxhee yees, pob tw dav vees xwb ntag, ntxim li hais tias puag pw mas ntshe yuav zoo nyoos xwb. Los mus dhau plaws ntawm kuv ib sab nkag kiag rau hauv tsev, kuv twb tsis muaj peev xwm yuav hu thiab. Nws los mus hloov tsuag tsuag khaub ncaws tag nrho ces ub, nyob rau hmo no mas neeg tuaj coob npaum qub thiab lauj, tib yam nkaus nag hmo thiab, rov ua vig ua voog pab tav pab tuaj thiab. Ces thaum no kuv xav zoj hais tias yog kuv tsis niam siab qhi mus tham thiab ntshe kuv yuav tsis tau tham li hos. Kuv txawm txiav txim siab mus nrog lawv sib nriag dab ntub thiab ntag. Seb yog leej twg muaj tswv yim txawj tham thiab zoo nraug ces hluas nkauj nyiam tus ntawd xwb ntag. Ho yog hais tias yus tos kom lawv tham tham txaus es lawv mus tsev tag ces twb lig lig puag tom 11 12 moos lawm. Thaum no hluas nkauj twb tsis kam nrog yus tham lawm thiab ces niam siab qhi mus ntag. Thaum no mas lawv yeej noj hmo tag lawm na, nws mus da dej los txog ces hloov khaub ncaws ces nrog hluas nraug nyob lawm xwb. Ces ua cas kuv ncaj qha mus nws pom dheev kuv xwb ces nws hu kuv luag ntxhi hais tias, Au, koj tuaj los ntxawg, los peb zaum ua ke ntawm no. Kuv hais tias, Aws. Ces kuv txawm txav zog mus ces nws muab kiag ib lub tog coj los tso kiag ze ze ntawm nws ib sab, nws txawm hais tias, Zaum ntawm no. Kuv xav zoj tias npab tas tseeb no, nws muaj peev xwm hais kom kuv zaum ntawm nws ib sab na, kuv zaum kiag seb. Ces kuv txawm zaum ntua ntawm nws ib sab ces o, cov hluas nraug cia li faib hlo, cia li sawv ib cag ntsia wb ho sib ntxhi chiv chaus hais tias, Ab, niag txiv qeej no mas yog hluas nkauj nyiam kawg, ntshe peb yuav tau mus kawm qeej es hluas nkauj thiaj li nyiam ib yam li no pob. No los muaj ho tus hais tias, Peb muab tos kev ntaus xwb na. No los yeej muaj ho tus hais li cas los muaj tag li lauj. Ces nws pheej hais lus pheej hais lus rau kuv ces wb pheej tham pheej tham ces thaum ntej mas lawv sawv ntawd tab sis mas ib ntsis txav deb zog deb zog. Ces tib pliag zoj ntawd xwb lawv txawm sib ntxhi sib ntxhi chiv chaus chiv chaus rau laj kab sab nraud lawm. Ces txawm sib tham sib tham lub loo lub loo mus rau puag tom ub lawm ces ntsiag tag lauj. Ces paub tias ub, thaum no lawv khiav tag lawm, tshuav nws thiab kuv lawm xwb. Ces ub, tshuav nws thiab yus lawm xwb ces ua tib zoo tham lauj, mas mas taab tua ua tib zoo tham, tsis pub kom yus cov lus mas yuam kev li ntag, hais lus mas xyuam xim zias xwb. Ces thaum no tau nrog nws tham ib tauj ib lawm, tham tham lig tsawv thaj tsam li 10 moo tawm, los yeej tsis kam txav ti nws tsis kam chwv nws li thiab. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Peb muaj ib tug niam hlob txawj txawj saib kab teg, nws saib kab teg mas leej leej heev li os. Ces nws txawm hais tias, Los yog li ko no koj puas txawj saib thiab? Yog hais tias koj txawj thiab no koj kuj pab saib kuv li, seb ib hnub tom ntej kuv puas tau tus txiv uas hlub kuv na. Ces nws txawm muab kiag nws sab tes tso kiag rau ntawm kuv xub ntiag. Kuv xav zoj hais tias, Ua, zaum no kuv yuav tau nws sab tes tuav tiag tiag li os. Kuv ntsiab nkaus nws sab tes ces ub, tib sab me tes mas dawb mos nyoos sov so ho ntiv tes mas yiag ntxiag xwb. Tej me rau tes mas dawb paug huv si, ces ub, thaum no tau tuav tes lauj. Ces kuv txawm ua txuj muab nws sab tes ntxeev mus ntxeev los saib saib kab teg tag, kuv hais tias, Ub, koj kab teg zoo heev, koj mas tom ntej no koj yuav tau tus txiv uas hlub hlub koj lauj. Ces wb txawm nyob tib pliag zoj ntawd xwb, nws txawm hais rau kuv hais tias, Lig lig lawm thiab es koj mus tsev yog? Tag kis yog hais tias koj muaj siab tiag koj tuaj wb mam rov qab nyob dua. Kuv txawm hais tias, Ua li ntawd mas, es tag kis kaj ntug nej yuav mus dab tsi na? Nws txawm hais tias, Tag kis peb yuav rov qab mus thaij duab ua si rau puag nram Fais na. Kuv hais tias, Los yog hais tias nej mus thaij duab ua si nram Fais no puas kam kuv nrog nej mus thiab na? Ces nws txawm hais tias, Tau kawg mas, tab sis mas peb mus coob coob lawm. Kuv hais tias, Coob los tsis ua cas, tsuas yog muaj koj xwb ces kuv yeej mus. Ces hmo ntawd wb txawm sib tham li ntawd tag kuv los tsev lawm. Ces tag kis sawv ntxov ntawd xwb kuv cuag tib ntxo los mus npaj kuv tus kheej. Noj tshais tag nrho xwb kuv txawm ntsis kiag plaub hau qaij leg thiab rau kiag ib sab khau tawv dub khau kab pib nyug, ho hnav kiag ib lub tsho dawb dawb tuaj sab hauv, hnav kiag ib lub tsho xav kuv ntshooj kiag thiab. Thaum no saib kuv tus kheej mas ub, yeej hais tias npaum nkaus li ib tug neeg uas yuav mus rau tom hoob kas lawm xwb ntag. Ces hnub no mas kuv tsis yaum kuv cov phooj ywg lawm, kuv txawm tib leeg mus rau puag nram Ntswg Fais. Ces kuv mus txog thaum no mas hnub twb tsis tau tawm na. Kuv mus zaum nrad tos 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 thaj tsam 10 moo tawm lawv mam li tuaj txog. Thaum tuaj txog ntua kuv pom dheev xwb ces ub, kuv me hluas nkauj, cas koj yuav mus zoo tau ntxim kuv siab ua luaj. Kuv qhov me kev uas kuv tuaj tos koj ib hnub no laj laj tos ntawd ua cas yuav mus tsim nyog ua luaj. Thaum pom dheev xwb ces kuv lub siab kaj lug npaum nkaus lub hnub tawm plaws tuaj es me ntab me mus yuav tau mus ntsauv paj. Nws thiab nws cov viv ncaus lawv tuaj txog ntua xwb ces nws hais rau kuv hais tias, Ntxawg, ntshe koj tuaj nyob tos peb ntev lawm pob? Kuv teb tias, Aw, kuv yeej tuaj ntev lawm thiab os, kuv tuaj tag kis no thaum lub hnub tsis tau tawm lawm. Ces nws cov niag phooj ywg ces luag zom zaws muab nws ntaus xwb pwg pig pig poog poog hais tias, Ua, cas nws yuav nyiam koj ua luaj yom? Nws muaj peev xwm tuaj tos koj puag thaum lub hnub tsis tau tawm los tav tsam no na. Peb xav hais tias yog tias koj tsis tuaj mas ntshe nws yeej nyob qhov no tos koj ib hnub li os. Lawv sawv daws txawm luag zom zaws lawm. Ces sib tham tag li ntawd xwb peb txawm mus thaij duab rau ub rau no. Hnub ntawd peb kuj thaij duab ua si tau ntau thaj, kuj thaij tau ob peb thaj uas khawm nws thiab. Thaum no ces wb haj yam sib swm tshaj qub lawm lauj. Haj yam sib paub siab lawm, yeej paub hais tias yus nyiam nws ntau dua, tab sis kuj paub hais tias nws nyiam yus me me lawm thiab. Ces muaj muaj siab, hnub ntawd peb kuj thaij duab ib hnub, yuav tsaus ntuj ces peb txawm rov qab los tsev lawm. Kuv txawm hais rau nws hais tias ib tsam rov qab tuaj nrog koj nyob dua na. Nws hais tias tau kawg mas zoo zoo siab lauj. Ces txij ntua hnub ntawd los mus kuv txawm mus tham nws tsis tu ncua lawm ntag. Ces kuj ua rau nws cov hluas nraug lawv tsis tau nrog nws tham tsis tau nrog nws txuas lus, ces lawv txawm tuaj sib zuj zus. Neeg txawm pib tsawg zuj zus, txawm tsis tshua muaj neeg tuaj nrog nws nyob lawm. Txawm nyob los muaj ib hmo, hmo ntawd ces kuv twb mus nrog nws nyob lig lig thaj tsam li 10 moo ntawd lawm. Ua cas txawm muaj ob tug nyuam hluas nraug tham lus plig plos plig plos ho tsom tsom teeb tuaj mus txog ntua rau pem qaum tsev. Hmo ntawd ces xwb lawv muaj ib tug niam hlob mob mob es lawv ua neeb kho, ces xwb niam thiab xwb txiv txawm mus nrog lawv nyob saib neeb thiab mus nrog lawv noj mov lawm. Thaum no mas tshuav xwb wb xwb, ces ob niag kab kab teeb ntawd kab kab teeb los pem qaum tsev lawm ces xwb txawm hais rau kuv hais tias, Ntxawg, wb mus rau hauv tsev wb mus nkaum ib pliag ob tug ntawd mus dhau wb mam rov qab tuaj nyob. No ces kuv hais tias nkaum los nkaum xwb, wb yuav nkaum qhov twg mas? Xwb txawm qhib plho qhov rooj wb nkag kiag mus rau hauv tsev. Thaum no mas yeej tsis tawm fais li na, wb maj mam xuas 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 mus rau tim txaj qhua. Txaj qhua los nyob tsis deb thiab ib daj ntawm qhov rooj ntawd xwb. Ces wb txawm mus zaum rau ntawm txaj qhua, ob niag hluas nraug sab nraud tsom tsom teeb los txog sab nraud ces nkawd txawm los hu ntag lauj. Nkawd mas los hu nrov tsis nrov los nws yeej tsis kam teb li ntag. Nws tseem khoov los ntxhi yau yau rau kuv pob ntseg hais tias kom ua twj ywm. Ces ub, muab xav txog thaum no ua cas yus yuav mus ruam tshaj plaws kiag, zoo siab tshaj plaws kiag. Nws cia li muab nws sab tes coj los tso kiag rau ntawm kuv xub ntiag, nws khoov kiag los khooj rau ntawm kuv xub pwg. Nws xuas zog kuv txhais tes, nws muab plhws mus plhws los hais tias nyob twj ywm na, tsam ib ntsis lawv hnov. Es txhob hais lus, tsam ib ntsis lawv hnov ces lawv paub hais tias wb nyob hauv no, es ib ntsis lawv mus lawm ces wb mam hais lus. Thaum no kuv nyob twj ywm ntawm nws ib sab, xuas xuas nws cov ntiv tes ib tug dhau ib tug. Kuv plhws nws cov ntiv tes mus txog rau pem lub luj tshib xwb, kuv twb tsis muaj cuab kav yuav plhws rau pem toj, kuv cia li plhws rov qab los mus rau nram cov ntiv tes lawm xwb. Lawv tuaj hu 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 kab kab teeb ntev loo thiab los nws tsis teb li ces lawv txawm mus lawm. Thaum kuv tau nyob ze ze nws li no, ob leeg nyob tsaus ntuj nti sib npuab ntawm nws lub mij txaj, muab hais lo lus tas nrho hais tias me kwv ntxawg ces yeej xam cuv plaws rau ub rau no lawm ntag. Thaum no ces kuv ob nplooj siab xav tsis sib haum tas nrho, ob nplooj siab ces sib npug pes daws xwb. Xav phem xav zoo, xav phem xav zoo, xav zoj hais tias kuv muab nws ua kiag li no, xav zoj hais tias yuav yog nws kam, tsam nws tsis kam ces nws ho lam ceeb thiab. Thaum no yuav zoo li tej nyuj tej twm uas koj soob ib teg yuav yog tau, yog tsis tau ces pom tsis tau hlua li lawm, pom hlua thaum twg ces khiav tsa tw ntshua lawm xwb. Ces maj mam ua txias txias tsis pub kom nws ceeb li, txawm hais tias hmo no tsis tau los lwm hmo yuav tsum tau xwb. Pheej muaj qhov xav hais tias lwm hmo thiab lwm hmo xwb no tiag, peb cov niag hluas xab maim ntawd na, tos pheej plam plam hluas nkauj los dej hlob tsis dov cav li ces pheej tab xav hais tias lwm hmo xwb ces lwm hmo tuaj ces nws tsis zoo li qub lawm lauj. Lwm hmo yus tuaj ces nws nrog lwm tus nyob lawm lauj, ces yus pawv. Thaum no ob tug hluas nraug nrov mus kiag lawm los wb yeej tseem sib npuab pes daws rau ntawm lawv lub txaj qhua. Ces kuv txawm cev kiag kuv sab tes mus tso kiag rau ntawm nws ncej qab seb nws puas hais li cas no. Los nws kuj tsis hais li cas thiab, nws nyob twj ywm xuas xuas plhws plhws kuv cov ntiv tes xwb. Kuv cev loo tes mus tib xuas plhws zog nws qhov taub qab ntug ntug hauv seb nws yuav hais li cas no. Plhws kiag xuas zog rau hauv los nws kuj nyob twj ywm xwb, yeej tsis hais dab tsi li. Hmo no mas nws ho hnav ib daim nyuam tiab ko poo nyias nyias ntaug ntaug, los kuv yeej tsis muaj cuab kav yuav muab nws daim tiab ntawd yaws li cas li. Ces ob nkawd mus kiag lawm ces nws txawm hais rau kuv hais tias, mus wb rov qab mus nyob nraum zoov. Thaum no kuv xav zoj hais tias tas tseeb, ua cas es nws yuav tsis phiaj yeeg ib qho kom kuv paub hais tias nws xav li kuv xav thiab ne. Ces kuv txawm rub rhe nws los puag lias rau hauv kuv xub ntiag. Thaum no mas kuv sib sib zog khawm nws xwb tsis hais tias tshawb nws hos. Kuv cia li muab nws khawm ruaj ruaj rau ntawm kuv xub ntiag, ces nws mloog mloog nws cia li sib sib zog khawm kuv thiab xwb. Tab sis kuv yeej tsis paub ua li cas li, tsuas yog mloog nws khawm kuv lub duav xwb. Ces wb sib khawm tib pliag zoj ntawd xwb nws txawm hais rau kuv hais tias, koj yuav ua li cas rau kuv na? Kuv hais tsis tau ib los li cas rau nws li, tsuas yog hais tias sib sib zog muab nws khawm, es ces ob sab tes mus puag nws lub duav nqia ntawd xwb. Yeej xav hais tias hmo no muab nws ua kiag li no, tab sis mas ho xav hais tias cia lwm hmo tso, hmo no twb tau li no lawm ces lwm hmo haj yam khwv ntag. Zoo li tej kev nce qib uas nce qib ib lawm ces tshuav qib ob, nce qib ob ces tshuav qib peb, nce qib peb ces tshuav qib plaub thiab pheej yuav tos kom txog qib kawg nkaus es yus mam li nqis tes loo lawm ces thiaj li pheej plam plam hluas nkauj rau lub sij hawm no na, nej ib txhia hluas na. Cas thaum no yuav mus ruam ua luaj, kuv puag nws ces nws mloog mloog ib pliag zoj, nws txawm ua tes xoob xoob, nws mloog kuv tsis tso ces nws txawm rov qab puag kuv ceev ceev dua thiab. Tib pliag zoj ntawd xwb nws txawm ua tes xoob zog ces nws tshum tshum kuv tav hais tias, koj yuav ua dab tsi na has? Kuv txawm hais tias tsis muaj dab tsi os, kuv zoo siab hais tias kuv tau puag koj xwb os. Ces nws txawm hais tias hub yuv li ko xwb, has tsis npaum no diam los mas, koj twb kam kuv puag koj lawm ces kuv twb zoo zoo siab lawm os. Ces kuv cia li hais li no rau nws xwb lauj, kuv tso plhuav nws ces nws tib cev loo tes tuaj de kuv plab. Nws txawm hais rau kuv hais tias lig lig lawm thiab es tag kis koj tuaj wb mam rov qab nyob dua yom. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los tsis nyob tsev lawm thiab, tsam wb nyob lig lig kuv niam lawv los lawv ho cem kuv, ces koj mus tsev es tag kis koj tuaj wb mam nyob dua nawb. Ces kuv ua tsis tau li cas, kuv cia li teb hais tias aw. Ces kuv los tsev mas sim neej no chim kuv siab tiag tiag, muab xav rov qab hais tias ua cas puas tas ntawd es kuv tsis ua kiag li no. Yog hais tias kuv ho ua kiag li no rau es nws ho ua lwm yam tuaj no los kuj ua ib siab hais tias nws nyiam kuv tsis tag. Tiam sis mas kuv pheej yuav tos kom nws zoo nkaus li tej me nyuam yaus taij qhob noom noj es kuv mam li nqis tes xwb. Ces ub hmo ntawd txawm dhau mus lwm hmo kuv rov loo tuaj tham ntag lauj. Hmo no kuv rov tuaj kuj muaj hluas nraug tuaj coob coob kawg thiab, tab sis mas nws tsis nrog lawv tham li ces lawv nyob nyob ib pliag tsis muaj qab hau ces lawv txawm khiav mus tag lawm. Ces wb txawm nyob nyob lig tsawv thaj tsam li hais tias 11 moos tawm lawm. Thaum no mas nws vau lawv lias rau kuv xub ntiag xwb na. Los kuv tsis paub ua dab tsi li ces nws pheej cev tes los mus xuas kuv tav, tej thaum ces nws tib tshum kuv tav, rhiab nkaus ces ua rau kuv ceeb nkaus. Kuv txawm hais rau nws tias txhob ua li ko mas. Kuv txawm hais rau nws tias txhob ua li ko mas, kuv rhiab rhiab na. Ces nws hais tias ub, koj mas kab txwm tshaj yog. Kuv hais tias yuav lam na, luag tej no txiv neej yog tseem tseem ho. Nws hais tias hub yuj yuj, koj ces kab txwm xwb. Yog tias tsis yog kab txwm ua cas ho rhiab ua luaj no mas. Ces nws pheej tshum kuv tav. Thaum no kuv saib nws thab kuv kawg nkaus li lawm tiam sis kuv tsis muaj cuab kav thab nws li ces kuv txawm hais rau nws hais tias koj pheej muab kuv tshum tav li ko ib ntsis kuv muab koj txhom hnia ntag ho. Ces nws hais tias hub yuj, kab txwm ua luaj ko es niam txawj hnia hluas nkauj li os. Kuv txawm khoov ntshis mus hnia kiag na ub, ua cas nws nyob twj ywm xwb tsis nti li. Tiam sis kuv hnia kiag nws xwb ces kuv ntshai tsam nws muab kuv cem ces kuv cia li fee hlo rau sab tod ces kuv zoo siab twj ywm hais tias ua, hmo no kuv tau hnia lawm tiag tiag. Ces thaum kuv hnia tag ntawd nws cia li tsis tshum kuv tav lawm thiab lauj, nws nyob tus tus lawm. Ces thaum no kuv los ruam thiab kuv txawm nyob tus tus lawm thiab xwb. Ces wb nyob nyob tib pliag zoj xwb nws niam txawm hais tias kom los pw, ces nws txawm hais kom kuv los tsev ces kuv txawm los tsev lawm. Hmo ntawd muab hluas nkauj hnia tau ib nyuag pas xwb mas kuv zoo siab tiag tiag lauj. Kuv rov qab los pw ces kuv muab qhov uas kuv hnia nws ntawd xav mus xav los ces kuv yeej tsis tsaug zog li. Hmo no ces kuv muab nws thiab kuv wb txoj kev hlub xav thaum pib los mus txog ntua rau hmo uas kuv tau hnia no, ces kuv zoo zoo siab kawg, kuv ces yeej pw tsis tsaug zog ib hmo kaj ntug li ntag. Vim yog hais tias hmo no tau hnia nws ib pas es zoo siab dhau lawm xwb. Ces hmo ntawd txawm dhau mus rau tag kis, xyov ua cas txoj hmoo yuav phem ua luaj thiab. Peb muaj ib tug dab laug kwv tij txheeb txheeb, nws nyob rau ib lub zos uas tsis deb ntawm peb ntawd tod thiab, mus ko taw thaj tsam li 1 xuab moos tawm ces kuj txog lawm. Nws tus poj niam mob mob plab zag ces cia li xiam lawm. Ces lawv txawm tuaj thov kuv txiv hais tias kom kuv txiv pab mus ua tus txiv qeej es tshuab zaj qeej tu siav. Ces ho ncaj lub sij hawm kuv txiv mob mob taub hau thiab lauj, kuv txiv txawm teb rau lawv tias ub, kuv mus tsis tau, tiam sis mas nej tuaj hais txog ib zaug lawm ces kuv mam kom kuv nyuag tub ntawd mus. Ces kuv txiv txawm los hais kuv, thaum no mas kuv yeej tsis xav mus li na. Kuv yeej hais rau kuv txiv hais tias txiv, kuv tham tau hluas nkauj lawm kuv tsis kam mus. Kuv yuav mus zov kuv tus hluas nkauj tsam muaj neeg tham lawm. Ces kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias me tub, tej nyuag hluas nkauj ko xwb yeej tseem ceeb kawg thiab los mas. Tiam sis no yog dab laug lawv cov kwv tij tiag tiag, lawv tuaj thov muaj txiag muaj ntsig. Es ho ncaj rau hais tias lub sij hawm kuv mob mob taub hau lawm kuv mus tsis tau, kuv thiaj li kom koj mus xwb. Luag tej twb hais tias txiv tsis tau tub tau ces tub yuav tsum pab no ne. Ces tej lus ntawd siv rau tej lab lub sij hawm no xwb tiag. Es koj ua tub koj txhob xav txoj twg, koj yuav tsum mus pab lawv theej kuv ua txiv thiab na. Ces ub, thaum no kuv ua tsis tau li cas, kuv txawm teb kuv txiv tias ua li ntawd mas txiv, yog hais tias koj ho mus tsis tau no los kuv mam nrog lawv mus. Ces tib pliag zoj ntawd xwb txawm pom ob tug txiv neej laus tawm lawm thiab. Nkawd txawm los nrog kuv txiv tham tham ib nyuag pliag, ces nkawd txawm los pe kuv tag nrho, ces txawm coj kuv mus rau puag tom dab laug lawv lawm. Thaum no kuv mus txog tod ces kuv yog thawj thawj tug uas mus pib 33 zaj ntawd ntag. Mus txog ntua xwb ces pib kiag qeej tshuab tau peb hnub peb hmo, kuv mam li rov los tsev. Hmo thib peb uas kuv rov qab los txog tsev ntawd ces kuv rov qab mus saib kuv tus hluas nkauj. Hmo no mas kuv sab sab thiab tsaug tsaug zog heev, ces kuv txawm npaj tau lig zog mus txog ces twb yog 9 moos tawm lawm. Thaum no kuv txawm mus hu hu ua cas ntsiag to xwb. Kuv txawm hu nrov zus nrov zus ua cas Xwm niam txawm teb tom txaj tuaj hais tias me tub, ua cas koj tsis paub los? Koj tseem tuaj mus hu Xwm ua dab tsi thiab? Xwm twb mus yuav txiv tau ob hmo no lawm os. Ces ub, thaum no kuv hnov dheev hais tias Xwm mus yuav txiv ces ua rau kuv ib ce tsaug zis. Kuv xav zoj hais tias ua, yog dag los tiag na. Kuv txawm rov qab nug Xwm niam hais tias, es Xwm niam, koj lam dag kuv xwb los yog hais tiag na? Nws rov qab teb hais tias, peb cov laus no peb tsis dag nej tej me nyuam. Es koj txhob tuaj hu hu lawm nawb, nws mus yuav txiv lawm os. Ces kuv txawm teb tias, aws, ua ntawd. Kuv lam teb li ntawd xwb, kuv yeej tsis ntseeg li. Kuv txawm khiav tuam phov mus rau puag tom nws tus phooj ywg uas Swm Swm. Ces kuv txawm mus nug tus phooj ywg ntawd hais tias, ua li ntawd kuv hnov hais tias Xwm yuav txiv lawm no es puas muaj tiag? Ces nws txawm teb hais tias, muaj tiag los mas, twb yog nej ib tug tij laug kwv tij nyob rau tom nej ntug zos xwb ne. Ces thaum no kuv txawm hais tias, es yog leej twg kiag? Ces nws txawm hais tias, niag ntawd mas kuv tsis paub npe, tab sis mas yeej yog nej cov kwv tij ntag. Ces ub, thaum no kuv paub tseeb tseeb hais tias Xwm yuav txiv lawm tiag lauj. Ces kuv ntshav nce hlwb kuv yuav tsaus muag tiag tiag li. Thaum ntawd ces kuv nug nws hais tias, es koj puas paub yog ua cas Xwm thiaj li ho yuav nws? Ces nws txawm hais tias, tsis paub thiab as, tab sis mas raws li kuv hnov Xwm niam hais ces tag kis ntawd Xwm sawv los ua tshais tiav tag tab tom yuav rau mov noj no, Ua cas xwm niag txiv ntawd cia li sawv tib tug niag plaub hau ntxhov poog ho mos mos qhov muag tom xwm txaj los. Ces thaum no mas xwm txiv yeej zaum tib pob ntawm ntug cub ho hau luam yeeb ho ncho pa puj pauv ntawd. Ces xwm txiv txawm saib zoj ub ua cas ho muaj ib tug hluas nraug los nrog xwm pw ho sawv tom xwm txaj los. Ces tam sim ntawd xwm txiv nthe tawg ntho ces nws cia li txhos caug ntua pe xwm txiv xwb no. Ces thaum ntawd mas xwm yeej tsis kam lees paub nws li, xwm quaj quaj kawg. Tab sis mas nws txawm hais rau xwm txiv hais tias nws thov txim thiab, twb yog hais tias nag hmo xwm qhib qhov rooj es nws twb los nrog xwm pw ib hmo lawm, es nws yeej paub nws txoj kev txhaum, nws lees txhaum ib puas yam tsav, nws mam li yuav xwm no ces ub xwm txiv ua tsis tau li cas, xwm txiv cia li muab xwm yuam rau nws yuav lawm xwb tiag. Ces nws thiaj coj xwm mus lawm xwb, twb coj xwm mus tau ob hmo no lawm. Ces ub thaum no kuv paub kiag hais tias yog coj mus tau ob hmo no ces xwm nqaij yeej mus thawm luag roj, xwm cev yeej mus thawm luag ntsev tag lawm. Ces kuv chim chim npau npau taws kawg, tiam sis kuv ho muab xav hais tias yog hais tias nws tsis nyiam lawv tiag, nws yeej tsis lam qhib qhov rooj rau lawv los nrog nws pw li. Yeej yog hais tias nws tsis nco qab txog yus lawm es nws txaus txaus siab qhib qhov rooj rau lawv los nrog nws pw ntag. Ces kav liam yus ua ib siab, nws yeej tsis nyiam tsis hlub tsis nco yus tiag. Ces puam chawj txawm hais tias yus nco nws npaum twg los ua ib siab thiab ntag, txhob xav txhob nco txog nws lawm no. Tab sis mas tom qab no kuv mam li paub txog hais tias yog xwm tus txiv ntawd nrog ob peb tug phooj ywg lawv txawm tuaj tham xwm, ces lawv txawm sib tham sib tuav hauv hais tias yog hais tias xav yuav xwm tiag mas yuav tsum tau siv lub pheem qub qub puag thaum ub uas nkag mus pw hauv xwm qab txag xwb. Ces thaum lub sij hawm nws sawv los es kaj ntug ntawd ces yus mam nrog nws sawv los ces lawv yuav tsum muab nws moj rau yus yuav xwb los mas. Ces lawv thiaj li siv tus pheem ntawd lub sij hawm lawv tuaj txog, ces xwm tus txiv ob peb tug phooj ywg ntawd txawm nrog xwm tham rau sab nraum no, ho xwm tus txiv txawm nyiag kev nkag mus rau hauv xwm qab txag lawm. Mas xwm tus txiv cov phooj ywg ntawd ces yeej yog peb cov kwv tij ntag, tab sis lawv ho muaj lawv ib pab lawm. Tej neeg nruab zog ces lawv yeej muab xwm niag txiv pab niag phooj ywg no hu ua me nyuam laib no xwb os. Thaum no mas xwm yeej pom nws mus rau hauv tsev lawm ntag, tab sis mas ua cas ib sij mus hauv ib sij tawm tuaj ces ua cas muaj ib zaug mus ces cia li tsis pom tawm tuaj lawm. Ces xwm txawm xav hais tias ntshe nws mus mus los los li ntawd ces ntshe nws tawm tuaj mus xwm tsis nco qab pom xwb. Tiam sis mas ua cas ib hmos tag kis nws ho sawv hauv xwm txaj los, ces xwm txiv cia li muab xwm yuam rau nws yuav lawm xwb. Ces ub tom qab no kuv paub mas kuv chim tiag tiag li lauj. Ces tom qab peb tag kis xwm thiab xwm tus txiv nkawd tuaj mus saib niam tais thiab yawm txiv, ces lawv txawm hais tias tog nrog vauv los txom txom nyem thiab tsis tau txawm peem, kom niam thiab txiv ua lub siab loj, es cia mam sib nrhiav sib txhawm li ib lub hlis tom qab ntawd seb ho puas tau tus nyuag npua coj tuaj ua rau niam thiab txiv noj. Ho hais txog nqi tshoob nqi kos nqi mis nqi hno, ob choj ntawd ces nrog vauv yeej tsis txawm peem li ntag. Kom niam thiab txiv ua lub siab loj es nkawd los sib sau lawm ces nkawd mam li khwv them tom qab, es seb niam tais yawm txiv yuav hais li cas. Ces niam tais thiab yawm txiv nrog rau cov coj noj coj ua ntawm lawv cuab xeem ntawd los kuj siab loj thiab, lawv txawm hais tias li cas los puam chawj, tej me nyuam ntawd ho sib raug, tej me nyuam ho sib sau lawm ces lawv tsa lawv tub cuab los peb yuav tsa peb ntxhais yim thiab ntag. Es kav tsij npaj kom tau ib nyuag npua ob tog sib luag muaj li tsib rau cheej ntawd coj tuaj tua rau peb noj xwb ces tom qab muaj dab tsi peb mam tham. Ces peb niag tij laug kwv tij no no mas nws niam thiab nws txiv ces nws txiv tuag lawm, ces lawv ho muab nws niam txis rau ib niag kwv. Ces ntawm nws niam mas yeej yog niam tij txiv kwv xwb os. Tab sis mas nws txiv tshiab uas yog tus kwv ntawd ces ho mus yuav tau ib tug niam yau los thiab, ces ho tsis hlub nkawd ob niam tub li lauj. Ces nws txiv tshiab txawm ua tau ob lub tsev rau lawv nyob sib ze ntawd thiab ntag, tab sis mas tus txiv tshiab ntawd ces yeej nrog nraim niam yau xwb. Noj los noj pem niam yau, pw los pw pem niam yau nkaus nkaus xwb. Yom mij yom yog hais tias nram no tua qaib ces kuj sis li tias tuaj zaum puav nyuag thiab. Tiam sis yeej tsis hlub nkawd ob niam tub li lauj. Nws yeej muaj ib tug muam hlob thiab, tab sis niag muam hlob ntawd ces ho khiav mus yuav txiv lawm. Ces tshuav nkawd ob niam tub xwb ces txiv tshiab yeej tsis hlub nws li ntag, txiv tshiab yeej tsis kam nta li. Ces nws tsuas coj xwb mus rau hauv nws niam tsev xwb, nws txiv twb tsis kam tuaj thaj tsob thiab. Thaum no nyob nyob los mus txog ntua rau lub sij hawm lawv tuaj mus qiv tau nyiaj es lawv yuav tuaj mus ua tshoob. Ces lawv sib sab laj mus sab laj los tsis tau ib tug phib laj thiab lauj, niam tais ntsuab mas tau lawm. Yeej muaj peb ib tug muam kwv tij mus ua niam tais ntsuab lawm ntag, tab sis mas tsis muaj phib laj ces lawv txawm tso ib tug laus tuaj thov kuv hais tias, Tub, li cas los tsis muaj neeg lawm ces cia koj mus ua koj tus tij laug kwv tij tod phib laj na. Thaum no mas ub, kuv tsis pom qab yuav teb li cas rau tus txiv ntxawm ntawd. Cov laus ces lawv yeej tsis paub txog hais tias tus ntawd ces yog kuv tus qub hluas nkauj uas kuv tham swm swm, nws nyiam nyiam kuv thiab kuv nyiam nyiam nws. Tab sis mas cov hluas ces lawv yeej paub tag nrho hais tias xwb wb sib tham, xwb los nyiam kuv, kuv los nyiam xwb, wb yeej sib hlub heev. Ces tus txiv ntxawm ntawd txawm pe kuv tsuag tsuag tag nrho hais tias, Li cas los thov koj xwb na, tsis muaj leej twg mus lawm. Ces kuv hais tias kuv tsis mus no los kuv txiv hais tias, Me tub, txhob hais li ko, li cas los yuav tsum mus xwb. Rau qhov hais tias cav tsis yog leej twg, cav yog yus cov kwv cov tij kiag, yog hais tias yus tseem tsis mus thiab yus tseem tawv kom dhau, es lwm hnub txog yus no lawv puas yuav tuaj thiab? Tej no ces kev sib pab xwb, yuav sib pab ces tej thaum ti tes ti taw li no ntag. Ces ub, kuv txiv cem cem kuv thiab lauj, kuv ua tsis tau li cas, kuv thiaj lam lees hais tias ua li ntawd, mus los mus. Ces hnub ntawd kuv txawm npaj tsuag tsuag kuv tus kheej, kuv txawm ncaj qha mus rau tom lawv. Hnub no ces yuav mus tsa mej zeeg sawv kev mus rau tom niam tais thiab yawm txiv. Ces kuv txawm mus rau tom kuv niag hluas nkauj thiab nws niag txiv lawv tsev. Ces kuv mus txog mas ub, tej niam hlob txiv ntxawm lawv tuaj ua noj ua haus yuav tuaj tsa mej zeeg sawv kev ces lawv kuj tuaj coob kawg nkaus rau ntawd thiab. Tiam sis ua cas tsis pom kuv tus hluas nkauj li. Kuv nyob nyob tib pliag zoj ntawd xwb ua cas ho pom kuv tus hluas nkauj thiab niam tais Ntsuab nrog rau nws tus txiv uas yog peb tus tij laug kwv tij ntawd, lawv peb leeg txawm tawm hauv txaj tuaj. Ces kuv tus hluas nkauj pom dheev kuv, kuv pom dheev kuv tus hluas nkauj. Kuv saib kiag mas ntxim nws ib ke txaj muag ib ke ntshai hais tias nyob tsam kuv tuaj zoo los tuaj phem thiab. Ho nyob li ntawm tus tij laug kwv tij ntawd ces nws pom dheev kuv xwb nws fee hlo rau sab tod, rau qhov hais tias nws yeej paub hais tias xwb yog kuv tus hluas nkauj. Ces nws txawm tawm plaws dub nyo mus rau nraum zoov lawm. Thaum no mas kuv nyob rau hauv tsev os, kuv tseem ua hauj lwm chais qhiav nyuj nyos rau ntawm ntug cub ib sab ntawd. Ces niam tais Ntsuab thiab Xwm uas yog kuv tus hluas nkauj ntawd nkawd txawm mus zaum rau tim txaj qhua lawm. Ces thaum no kuv saib mas kuv tus me hluas nkauj, cas koj yuav mus zoo nkauj ua luaj li. Lub sij hawm no koj xav li cas rau kuv xwb, koj luag los yog koj hnyo, los yog koj tseem khuv xim kuv ib yam nkaus li kuv khuv xim koj thiab. Lub sij hawm ntawd mas kuv saib koj thiaj txawj yog zoo nkauj tiag tiag, plhu liab ploog ho qhov muag kaim kauj zees, tus me caj ntswv los tib tug me nkoov zim cuag nkaus li kaus leeb nkaub xwb. Ua cas hnub no koj nim dhau mus ua luag teej luag tug lawm tiag tiag? Cas koj yuav mus ua neej koj ho tsis mus rau pem tej nram toj, koj ho tseem los mus yuav peb ib tug kwv tij ua neej nrog peb nyob rau hauv peb lub zos thiab? Es xyov kuv yuav muab koj nco mus txog hnub twg kuv mam li muab wb tej kev nkauj nraug yav tag dhau los hnov qab tag mus. Es chim chim kuv lub siab, lub sij hawm ntawd ces kuv ib ke chim ib ke txaj muag hais tias zaum no koj tsis yog kuv tus hluas nkauj lawm, koj yuav los yog kuv tus niam tij. Es xyov kuv yuav ua cas laj ntsia neb ua lub neej mus liaj mus teb ua ke nrwb nraim, ntshe kuv pom thaum twg yuav mob mob kuv lub siab thiab ntshe kuv yuav khib khib tas zog, tsis pom qab yuav ua txog twg, xav zaj twg los xav tsis thoob. Thaum no mas kuv yeej tsis tshua lam tau luag ntsia kuv tus hluas nkauj thiab na, rau qhov hais tias cov hluas uas tuaj ua hauj lwm ntawd ces lawv yeej paub tag nrho hais tias Xwm yog kuv tus hluas nkauj, nws thiaj nyiam kuv, kuv thiaj nyiam nws. Tab sis mas niag tij laug kwv tij ntawd nws cia li mus txhav khem los yuav lawm xwb. Ces kuv yeej tsis tau luag ntsia nws, ho nws los yeej tsis tau luag ntsia kuv li. Nyob nyob ntev loo ces mam ua tav muag mus saib ib nyuag muag xwb. Tiam sis mas yeej tseem ntshai tsam tej phooj ywg lawv pom es lawv xav li cas rau yus thiab. Ces tib chim zoj ntawd txawm ua tau zaub mov siav tag. Thaum no mas cov niam hlob txiv ntxawm thiab tej tub qav tub num ntawd lawv yuav tau los khi ib leeg ib txoj xov paj rau nkauj nyab nraug vauv tshiab. Ces ub, cov niam hlob txiv ntxawm lawv txawm muab ob txoj xov paj los rau kuv kom kuv mus khi rau nkawd tes lauj. Yog li no kuv txawm txav zog mus khi hlua rau kuv tus hluas nkauj ua ntej, ces kuv ho mam li khi nws tus txiv lawv qab. Thaum kuv khi kuv tus hluas nkauj ces kuv txawm hais tias, niam tij, hnub no tij laug yuav tau koj, koj los yuav tij laug lawm. Es neb sau siab zog los mus sib hlub nawb mog, ib tug hlub ib tug kom ib nploog nto ntuj ib nqag nto ntsis, sib sib hlub mus ib txhiab kom kav ib txhis os. Ces ub, kuv khi li ntawd tag xwb kuv txawm mus khi rau nws tus txiv uas yog peb tus tij laug kwv tij ntawd. Kuv kuj hais tib yam nkaus thiab, ces lub sij hawm thaum kuv khi nkawd tes tag, kuv saib kuv tus hluas nkauj, kuv saib kuv tus hluas nkauj nws lub kua muag cia li tawm plaws ntshiab si ho ntog lam los rau ntawm nws sab plhu. Thaum no mas kuv yeej xav zoj hauv siab hais tias, me hluas nkauj, puas yog hais tias koj tseem khuv xim kuv es koj thiaj li quaj lub kua muag thiaj li tawm los? Tiam sis ua tsis tau li cas, kuv cia li tawm plaws rau sab nraum zoov lawm. Nyob tib pliag zoj ntawd xwb peb txawm noj mov tag ces lawv txawm tsa mej zeeg sawv kev. Yog li no kuv yuav tau nrog kuv tus hluas nkauj thiab nws tus txiv nrog rau niam tais Ntsuab thiab niam txiv Lav Tshoob Lav Kos, peb yuav tau mus rau puag tom niam tais thiab yawm txiv. Ces tag kis ntawd peb noj tshoob noj nqaij hauv cawv mas ub chim chim kuv siab. Tej dej cawv uas lawv muab coj los rau peb haus, yog hais tias leej twg haus tsis tau es ib nyuag yig zog ces kuv yeej muab thov haus tag li. Kuv yeej xav hais tias chim siab tag npaum no ces kuv haus dej haus cawv kom ntau ntau es seb ho puas loog kuv txoj me kev chim siab ntawd. Ces thaum mus zeem nus tij nus kwv, mus zeem tej neej tsa txiv hlob txiv ntxawm los kuv ces yeej tsa hlo tsa hlo xwb ntag, dej cawv ces kuv yeej tsis yib li lauj. Haus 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 txog ntua rau thaum uas kuv ntog kiag ntawm chaw, luag tej hais tias ntov dej rau puab tais es tsis hnov ntub lawm. Ces lawv ntov dej rau kuv puab tais, lawv xuas kuv puab tais los kuv yeej tsis hnov li lawm ntag. Thaum no mas hais ncaj hais tias kuv yeej tuag ib tsig rau ntawd lawm. Lawv txawm tsaws kuv mus pw rau tim txaj qhua es muab phuam ntub dej coj los so kuv tag los kuv yeej tsis hnov li. Ces ub txog rau thaum peb yuav los tsev lawm tiag tiag, ces niam txiv Lav Tshoob Lav Kos thiab Tuam Mej Koob Lwm Mej Koob nkawd tseem tau kwv kuv los tsev tib si thiab. Hnub ntawd peb los txog tsev tau ib hmo tom qab kuv mam li xeev los. Thaum tsim rov los los kuv tseem nco koj tshaj plaws li os me nkauj Hmoob. tsis pom qab ua txoj twg, nyob tau ob hnub tom qab ntawd xwb, txawm pom nws sau tau ib tsab ntawv rau ib tug nyuam yaus nqa khiav khiav tuaj cob kiag rau kuv. Thaum no kuv txais nkaus, kuv hais tias yog leej twg muab, nws hais tias muab thuav saib hauv ko koj thiaj paub. Ces kuv muab thau coj los saib ces ho muaj wb cov duab nyob rau hauv thiab. Ces kuv thiaj li paub hais tias yog nws rov qab muab nyiag xa tuaj rau kuv. Hauv nws tsab ntawv ces kuv muab nyeem nws kuj sau hais tias, nraug Hmoob yuav nraug Hmoob ib sim nkauj nraug, koj txawj daj xwb tsis txawj dee, ces hnub no kuv yuav poob mus yog luag neeg. Wb nim plees nkauj nraum zoo ua luaj los koj txawj dee xwb tsis txawj daj, ces hnub no kuv yuav dhau mus ua luag nyab. Es koj txhob tu siab rau kuv nawb mog, kuv yeej paub hais tias koj yuav chim rau kuv heev. Tiam sis kuv los yeej tsis txaus siab tib yam nkaus thiab, tsuas yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv muab kuv yuam yuav lawm xwb, hauv kuv lub me nruab siab ces yeej tseem nco koj ib leeg xwb. Es yog hais tias lwm tiam muaj tiag wb mam rov los ua nkauj ua nraug dua. Thaum no kuv rov muab wb cov duab coj los saib ib daim dhau ib daim, ua cas rov nco txog lub sij hawm thaum kuv niaj hmo tuaj nrog koj nyob txog ntuj teb tag hmo, wb ob leeg nyob txias to, es kuv nim xav hais tias yuav ua kiag li no li tod rau koj, los ua cas kuv nim hlub hlub koj nim ua tsis tau li ntawd. Es txog rau hnub no kuv mam li paub txog hais tias qhov kuv tsis tau koj ces twb vim yog kuv siab zoo siab ncaj dhau lawm, es koj thiaj dhau mus yog luag tug lawm no na. Ces nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham los xaus li no thiab xwb, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg nej nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no, nej yuav muaj kev lom zem xuav npo nrog rau kuv thiab peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus.